Why? Why, why, why? Tɛdi malɛ, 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 malɛ. Ta̱a̱ gɛr in duɔ̱ɔ̱r tɛ ram mi ŋäl a kuɔth guur ba. Jɛn jɛ wee why. Ai, tɛdi malɛ, malɛ, malɛ wee Nuäärä. Malɛ Nuäärä kɛl. Malɛ gaat Nuäärä diaal. Ai, mabruk, mabruk to dhɔl Pangak. Mabruk to dhɔl Pangak. Mabruk to dhɔl Pangak tin ca, mabruk to dhɔl Pangak tin ca dhɔr cɔal Wunkur. Rɛy tɛ̈t ti ca naŋ kɛn a walɛ. Ai, malɛ bä thil time jɛn ya nɛn ta̱a̱ gɛr. Kä cä realize ɣöö cä bi mal tekɛ time. Ɛn nɔ te wur nɛy kɛ kä ɣɔnɔ. Mi ji̱ ram mi ken jɛn liŋ. Kä ciɛ cu liŋ bä kä cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ai, mabruk to dhɔl kɔn kä Pangak. Dhɔl ca mi gɔaa la̱t. Dhɔr cɔal a Wunkur. Mëë ca naŋ ɛ ja̱a̱ŋ ni kɛnɛ tɛ̈t. Kɛ almost 1 year now. Mëë ci Agulek, mëë ca rɔ̱diɛn decide, mëë ca decide ɣöö i̱ ba wä depend i̱ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn. Ca dhɔr cɔal a Wunkur ni ca naŋ. But in walɛ, ci dhɔl kɔn kä Pangak, ca lar enough is enough. Ca Wunkur ca nyɔk naŋ ɛ kɛn. Mi ciɛ liŋ ni Wäärun, cuɛ dɔt, thilɛ dɔt ca naŋ ɛ kɛn. Kɛ ɣöö duŋ ja̱a̱ni kɛnɛ tɛ̈t, kɛ bär ca rɔ nyɔk mat thi̱n kɛ Murle. I̱ gal i̱ tɛk kɛ ja̱a̱ŋ ti gaŋ kɛ kuäär. Thilɛ kɔn maley. Tɛ̈t mi ci kɛn decide ɣöö ci dhɔriɛn. Ɛ kua kum mi cɔal Agulek or whatever. Mɛ kua puɔm kɛ jɛ. Mi ca pär wee kɛn. Ɛ ci kɛn tɛ̈t ɛ ca lar ɣöö i̱ ba wä depend i̱ ja̱a̱ŋ. I̱ ba ja̱a̱ŋ i̱ ba kɛ gaŋ kuäär. I̱ ba ja̱a̱ŋ i̱ ba kɛ gaŋ ɣöö nɛnɛ i̱ bi ja̱a̱ŋ. I̱ bi gaatkiɛn kulɛ wä duël gɔ̱rä. Bi gaat tɛ̈t. Kɛ gaat Murle. Kɛ gaat now. Gaat Anyuak. I̱ ba gaŋ ni dhɔr ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö bi gaat ja̱a̱ni. Bi kulɛ wä duël gɔ̱rä. Nɔmɔ mi go̱o̱ri kɛ. Ɛ mi go̱o̱ri kɛ. Ciɛ yɛn dhɔl kä Pangak. Ŋa̱c jɛ ɣöö kä New Pangak kä Pum. Kɛn tɛ̈t ɛ jɛn gua̱a̱c ca kulɛ decide kɛn ɣöö bikɛ li̱w thi̱n. Kɛ ɣöö ba ja̱a̱ŋ ba gaŋ kuäär kiɛ ba gaŋ wei. Kɔn we don't care. We don't care, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö cia Wunkur cia nyɔk naŋ. Kä yɛn dhɔl diaal kɔn in tin ci duɔth kä New Pangak. Wiaa gua̱a̱th ti dhɔl thi̱n ɔ. Wiaa gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ kä Wunkur. Go̱rɛ ro̱o̱dun duɔ̱ɔ̱p. Bi jal kɛ kɛ. A ci kɛn ɛ decide ɣöö bikɛ move forward. A ci kɛn ɛ decide ɣöö bikɛ wä kä Tunja. A ci kɛn ɛ decide ɣöö rɛy tɛ̈t ɛ kɔ̱kiɛn. Ɛmäni wec tɛ̈t ɛ canɛ päl. Mëëdan canɛ lat. Ɛ ɣöö wec tɛ̈t. Mɛ cuali ŋa̱t ɛŋɛ, mi ku mäkdiɛn la te thi̱n. Ɛ ɣöö gal i̱ ca bi döön ëë. But now, ɛ jɛn tɛ̈t ɛ tëë canɛ nɛn wäkɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱na. Ɛ kɛn tɛ̈t ɛ tëë canɛ nɛn. Ca gaat ca kɛ wä nöök kɛn kä yöt. Kamdan kɛ tɛ̈t bä thilɛ malec. Kuɔn nɔmɔ, ɛ decision diɛn ɛ ca mɛk ɛ kɛn. Ɛ ɣöö ba dirty game duŋ ja̱a̱ni i̱ ba play kɛn tɛ̈t. Ciɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ. Ɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn dhɔl kɔn te kä Wunkur ɛ walɛ. Nɛmɛ tɛ̈t ca lät kärɔɔdiɛn. Enough is enough. Kɔn canɛ Junub. Canɛ bi tɛr kɛ more than 50 years. Banɛ wee rial ni jɛ kä gɔaa. Bi ja̱ŋ bɛ bi la cu. Ja̱ŋ bɛ bi la cu mi ci tɛ̈t ɛ decide. Ɛ ɣöö kɛn ba dirty game duŋ ja̱a̱ni i̱ ba play kɛn. Ram mi bia jiɛ kɔn thilɛ kɔn thi̱ji̱n. Thilɛ kɔn thi̱ji̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ kɔn thi̱ji̱n kɛ tɛ̈t. Thilɛ kɔn thi̱ji̱n kɛ Murle. Thilɛ kɔn thi̱ji̱n kɛ Ayieran. Ram mi bia la ka̱p ɛmɔ ni wee cuɔrɛ nyuuth wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuɔrɛ nuŋ kä video. Mi cia ji̱ la na̱a̱k jɛ dɔɔr. Mi cia kɛ ji̱. La nɛ̈ɛ̈k kä dɔɔr. Pälɛ ka̱a̱cni ti kɔn lɛl kɛ yɛ gat rɛy ɣa̱c ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö bä. Pälɛ ka̱a̱cni ti kɔn lɛl kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ba wee i̱ tɛkɛ ɣöö tɛkɛ international law, tɛkɛ Kalamparɛ. No. Wun kur mi cia käp wiakä wä nhiam. Kä yɛn dhɔl kɔn ci duɔ̱ɔ̱ni kä Pangak. Yɛn nɛy diaal kɔn te kä Pangak guɔ̱rä dhɔl wiak gua̱a̱th te dhɔl thi̱n ɔ. Jalɛ dɔr kɔn dɔr naŋ ŋäc yɛn ɛ kɛɛliw. A ɣän ɛ jɛ ruac tɔn ɛ ɣöö bä la̱r yɛn ɔ. Kä yɛn dhɔl kɔn te rɛy lɔɔkä kä Köpɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö wudun a te ji̱nä. Ta̱a̱ dɔɔr ja̱ dɔɔr. Ca moc kɛ mec. Ŋot ɛ jiɔk ɛ jɛ werɛ wer kä Köpɛ. Bia rɔw ni yɛn ɛ gaarkun. Ma bo̱o̱th dhɔl ja̱ nyuurä ca nööŋ mi cɔal i̱ dɔaa kɛnɛ ta̱a̱ yieen. Panɛ jɛ kɛ ɣöö ca jiök gaarkun bikɛ ben rɛy lɔɔkä. Kä gaari bikɛ ben. Bikɛ ben man di̱t gar kuɔth. Bɛ loc jɔk bɛ loc ɣä Laŋken. Commissioner duŋ Laŋken bɛ loc jɔw bɛ loc kä Laŋken. Commissioner la real commissioner duŋ Wuröör. Ti la gaa lɔɔkä ti cuŋ kɛɛl kɛ gaa lɔɔkä. Mi ca köpɛ ca köpɛ kɛn bikɛ loc jɔw. Bikɛ loc rɛy lɔɔkä. Thilɛ mi bikɛ ŋa. Mi ca köpɛ ca ŋäc kɛn ɣöö ca la ci köpɛ cɛ thuɔk kɛ la̱k bikɛ loc rɛy lɔɔkä. Kuɔ Lɔw cikɛ duɔl ɣöö Lɔw ca bi päl. Lɔw ca dee päl jepɛ ni kɛnɛ ja̱a̱ŋ. No. Lɔw ca bi päl. Ca decide ɣöö bikɛ loc jɔw. Cɛ gɔaa min di̱t ni jɛn ɛ wälɛ yɛn dhɔl kä Pangak. Cɛ gɔaa lo̱ŋ ɣöö cia wun kuur cia loc jɔw. Kä Tɛɛt. Kɛ la ɣöö Tɛɛt ca lät kä ro̱o̱diɛn. Mi ci Tɛɛt ɛ lar ɣöö ci tëëkdiɛn. Ala muniɛn ɛ canɛ dee gaŋ kɛ la Makal. I̱ cɛ lɛ la duɔ̱ɔ̱r. A ku buɔ̱m ni ɣöö i̱ ba Nuɔ̱ɔ̱ri bakä ni. Ɣän wanɛ thi̱n kɛ ma go̱o̱r Tɛɛt ɛmɔ. Ma go̱o̱r Tɛɛt ɛmɔ. Kɛnɛ jepɛni. Na ci a nyuak car inyɔ ma thi̱n. Lanɛ jɛ kä kɛ. Ku la wä mi di̱t ni jɛn. Kɔn thilɛ mi cual international law. Ɛ general. Ran baŋ. As long as tekɛ, whether tekɛ uniform kiɛ thilɛ uniform. Kä ca decide ɣöö i̱ ba ja̱a̱ŋ. I̱ ba kä ga̱ŋ mi cual i̱ South Sudan ɛ kɛn. Wala ja thar nyiman kä ŋädäŋ. A kä wä jiök kɛnɛ Majur. Kɔn thilɛ kɔn thiec ji̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ kɔn thiec ji̱n kɛ Tɛɛt. Thilɛ kɔn thiec ji̱n kɛ gɛɛru. Mi ciɛ decide ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ nä. Ɛn ram mi bia la jiök ɛmɔ. Mi cia wun kuur cia luɔc jɔwä. Ciɛ yɛn gaar general i̱ yɛn gaar ɣaac ɣöö. Cuɔrɛ wi̱c dho̱o̱l i̱ nyuɔ̱n i̱ ca wee i̱ te ɣɔw kɛ international law. Cuɔrɛ wi̱c dho̱o̱l i̱ nyuɔ̱n i̱ ca wee i̱ kɔn i̱ tɛɛr kɔn i̱ duŋ Junub. We don't give a damn. Jalɛ kɛɛl kɛ dhɔl kä ŋa̱c jɛ wee mi ci ja̱a̱ŋ ɛ decide kɛnɛ Tɛɛt i̱ ba dhɔl Nuɔ̱ɔ̱rä ba destroy. A walɛ mi ca lar ɣöö ciɛ yɛn dhɔl ɛn tämɛ ŋa̱c jɛ wun kuur a wek kɛ wä nhiam. Nɛy dee kɔn ɛ cual kɛ, nɛy dee kɔn ɛ cual kɛ Pieri kɛ Pathai kɛ Tɛɛt. Tëë jäl kɛ Wuluny. Ca lar a walɛ, a walɛ, a walɛ a wee thilɛ raan. Thilɛ ram mi kɛl mi bi tuɔt rɛy tiey. No. Wuluny cɛ lar a walɛ. Mi ɛ dhɔt Tɛt, thilɛ Tɛt mi bi tuɔt rɛy tiey. Ɛn ɛ ti̱c mi ca la̱t kä Junub a wa ba waŋ. Ɛ duɔ̱ɔ̱r kä yɛn dhɔl Nuɔ̱ɔ̱rä. Nyan kä yɛ ɣöö bia te rɛy nhial. Ɛn ɛ ti̱c mi cia cop thi̱n la cuɔ̱th ni ɛ thɔwali. Kɛ ɣöö lar ɛ Wulunyä mi wee wa̱r ro̱l Tɛt. Kä mi wee wa̱r ro̱l ja̱a̱ni lar ɛ Puɔl Näŋ. A ɣöö Junub ɛ walɛ. Junub puɔ̱nydɛ thilɛ ti̱c mi bi duɔth cuŋä. Ɛn international law bi wä go̱o̱ri yɛ mɔ. Ma bi ja̱a̱ŋ päl yɛn lɔwä. Ma bi ja̱a̱ŋ päl yɛn ka wäärä. Ma bi ja̱a̱ŋ päl yɛn lak diaalɔ. A duɔ̱ɔ̱p a go̱o̱ri yɛn wi̱i̱ yɛn ŋuɛ̈tni. International law la go̱o̱ri ni nɛy ti kɔn in ti la di̱t ti kɔn in tin buɔ̱ɔ̱k kɛ na. Cikɛ bia yɛn kä tɔ bia go̱o̱rä ba go̱o̱ri kɔ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn nɛy la ruac ti. Ku la ŋu bi kulɛ dual kɛ yɛ mɔ kä ŋäc yɛ ca bi go̱o̱ri yɛ. Ma ba go̱o̱ri kɔ din. Kɔn nɛy ti jiök inɛ. Kuɛ bia kulɛ dual kɛ ŋu. Jinub ca lar walɛ thilɛ ti̱ny bi duɔl cuŋä. Cuɔpɛ kɛ ɣän diaal. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl yɛn gaat Pangak mi cia lat ɛ walɛ ɛ mi gɔaa lo̱ŋ. Kä a ku duuni yɛn thi̱n. Thilɛ ti̱ny mi bi duɔl cuŋä walɛ. A ɣän ɛ jɛ ruac lar yɛn ɔ. Wiakɛ wä nhiam kä yɛn dhɔl kɔn te ni rɛy cieŋä Pangak. Ɛ jɛn tuut ɛnɔ ca nɛn ca ŋot ɔ. Ɛ jɛn tuut ɛnɔ ca ŋot kä wun kuurä walɛ. Wanɛ kɛ wä nhiam. Kä yɛn nɛy diaal ci lɔcdun dee jäth. Tin te kä America. Tin te kä Canada. A wäni kä Australia kä wä kä Europe. A lɔcdan a bum. A lɔcdan a bum kä wä Junub. Mi cɛ lar wä i̱ dhɔn wä rɛ i̱ jɛn ba destroy ɔ. Mi wanɛ rɔ käp kɛ tet kɛl. A banɛ rɔ käp kɛ tet kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ nation. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ nation. Thilɛ ram mi dee mi destroy. Ba nɛ wäl ɛ näkɛ kä ba gaat wäl ba dap ɛ wälɛ. Ba nɛ wäl ni wälɛ kä ba gaat wäl ba dap ɛ wälɛ. Kɛ wee di kɛ wee Nuɔ̱ɔ̱r ɛ nation. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ nation. Ba gaat wäl la näkɛ wälɛ kä ba gaat wäl ba kä dap ɛ wälɛ. Kɛ wee di kɛ wee Nuɔ̱ɔ̱r ɛ nation. Ɛ kapä ni rɔɔdun ɛ bum. Ɛ ɣän ɛ jɛ riet ɛ dee la̱r yɛn ɔ. Mugrub alekum yɛn gaat Pangak. Kä mɛ cia lɛl ɔ. Mugrub alekum. Ɛn ni thank you. Bia te mal.